Aduh, iya nama tuah. Né ajak benturan frekuensi. Paduka Hyang Dewa Siwa Cakra. Apang dadi wawus, angucaraken. Anunggelaken Hyang Siwan maning ané sah asri cakra. Yén limitan ya. Watian alam jenar tejanir Sang Hyang Baskara Dipati. Aku jelas kusir wakarian Sultan Satu. Inggih, sayuwakti, ri samedalan palungguh Gusti. Jeng jenar. Kawan dalem jagat. Aduh. Rumasan pepalangan. Warwakil kacarian. Adil kanu kareng saturan wong ngelauk-ngelauk marang. Titiang parekan palungguh Gusti Patih, pedek tangkil, raina né mangkai. Matian biji. Wawang wus mulat dari kerapan. Uli sampun panuwun tubuh jiwa. Atian, atun paricerakan pakuderiki. Wajingak parekan, parekan, palungguh Gusti Patih. Titiang. Kita tompel. Tiang, palungguh Gusti Patih. Mangkana juga sokir kekalakan. Inggih, titiang, Gusti Patih, titiang, titiang. Iya. Titiang, titiang ngedék ngiban titiangé. Titiang ngedék ngiban titiangé. Ada yang belus, Gusti Patih, sih. Kadi ampun, ampun. Wéh. Ayo, aja kita coba ya. Di merakat jagoné. Oh, bener. Wéh, satu wikilan sira raga Yadapati. Ri pemedal palungguh Gusti. Dadi luwih nian masunia ikan nangguan. Ah, kudu-kudu alang nurunatan anu masuan. Sing ada bani, sampun dané medal sami rak sira. Wah, kutu balang sangit makejang pada sira. pamedal Palungguh. Mék-mékaken sira Hyang Hyangin Baskara Dipati. Umingkep marweteng ikanang méga menawi atakuta lawan. Kadi rasa matan ainé mengkeb di durin gulemé ulian jejeh. Mangkana gulem, mangkana ujan. Apa yata marmi tangian sabakat? Napi sané mawinan kadi punika? Apan sira Rah Karyana Patih, ari wawus anu ngalakena kunang aksara. Nah. Ngalang wénten aksara. Mari wénten di kandang nabi. Aksara angkara yata. Di nabi. Ah, sisik. Sisik ané aksara kala kaunang. Mara wénten ikanang sahasra cakra, aksara mangkara yata. Mangkara. Mangkara. Di gidane cakra liang aksara mangkara. Yata matunggila, mara wénten ikanang ajnana. Yata matangian metukang aksara ongkara yata. Kang ketemu lawan man dadi demenan ongkara. Ang umang ang marikanang itu, ung marikanang itu. Karena ujan aku konsentrasiku hilang, bro. Nimitania metukang dibia caksu. Nih. Prabawa wibawa. Mara wénten ikanang sariran pun sira Rah Karyana. Bapan mungele sejeroning aksara to sehingga metuang ané madan dibia caksu. Prabawa nani. Ah, kalau metu lantas ané madan prabawa, prabawa. Ayo, ayo, saturan kewala. Iya. Wah. Iya. Deleng-deleng aku dari tuas dalan sira Rah Karyana Patih. Sampun, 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 sampun. Menawa kang hana sumaweh mara wénten ikanang pracil. Aduh, mantuk di Jakarta. Dado mirip Indonesia rerang di tiang sae. Wah, yan mara wénten ikanang catur lokapala luwih kaya-kaya sangapa katut. Yén di catur lokapala. Ija tu. Sing nawang ci catur lokapala. Ndawang. Arah mata angin, wéh. Oh, arah mata angin. Yén angin, kelod, tauh, aja. Bener. Oh, kénten, nggih, nggih. Kénten ampun. Nggih, kénten ampun. Yan ring purwa kadi linggih Ida Sang Hyang Iswara. Pinaka para déwata arupa parikanang purwa désa. Yan marikanang daksina Hyang Brahma sekala ngadeg ring pascima Hyang Mahadéwa, Utara Wisnu, kawibawan Palungguh Ratu. Wah, yukti mah bener. Yan marikanang maju kadi Hyang Brahma sekala. Jadi apa? Masih minum? Sing. Yukti mah bener. Inggih patut. Wah, ukuna kengati kadi satuan. Mula kena saya. Mula sangkaning keneh tiangé saya kakadi asapunika, sayuwakti patut. Wah. Rompel pokalakan. Tidak, Gusti Patih. Deleng-deleng apa dari tuas dalan sira Rah Karyana. Sampun, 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 sampun. Yan ngamet mara wénten ikanang sabda loka luwih kaya-kaya sangkapa. Sabda loka. Sabda loka. Sabda petala, petala. Tala, tali, talu. Petala, di tala, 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 baka tala, satu tala. Tala, tala. Sabda loka. Bhur buah suah. Mrek, mrek. Pangadeg Ida Sang Hyang Catur Buana. Catur Buana. Nggih. Iya, dah. Ida Hyang Catur Muka. Catur Muka. Ngiter di guminé Sang Hyang Sabda Lokané. Hah? Uling di bhur buah suah kalkaning sunya loka. Sini, kalau yang bertemu. Betén Sabda Petala, Sabda Loka kelawan Sabda Buana. Sabda Buana. Dini Sabda Buana Loka. Dari sekian sabda yang ada niku bahwa Sapta Margala sesuai dengan keputusan Presiden Soeharto. Kamu apa, Cik? Siapa yang ini? Yang Indra Palungguh Agung. Sing baji. nyawab, cang. Men nyén? Hyang Indra. Patuh kén pesaut. Sing nawang. Ayo, ingandika amuji muji. Ten, sayuwakti wénten Palungguh Gusti Patih nika ring Sapta Marga. Wah, pada kawitin ingandika maka diri, apa ning lebih perayu amat. Oke, nah. Inggih. Iya. Pemuput nih kembang. Yang paling nanti. Becik. Oh, iya, punah putih itu angawe paling siaku. Nah, ada yang ngerti, jangan. Banyol atuh. Angil kan, Bos. Santai, Bro, santai, Bro. Bro. Oke, vokal kata. Yang sebagai. Oh, cedoh, ah, cedoh. Nah, jeng. Nah, jeng. Saya memang bodoh, jadi jeng si Upi. Ah, cedoh, jeng, cai, doh. Oh, tapi yang namanya gawat. Kurang, doh. Bagaimana kurang? Ah. Iya, ngomong bisa. Oke. Iya. Ah, cedoh, ah, cedoh, ah, cedoh. Kurang, doh. Kurang, doh. Aja sama. Kurang, doh. Kurang. Lén pesaute. Oh, kadang. Jejak mara kéto jak Tan mawuruh kita lawan pesaut sira pakadi pamitan. Yaning ulun wipraya ngawatang ikanang Durantoh, Pajedoh Durantoh. Durantoh. Yan sing kusang lagi kanang. Sing dadi patih neh. Aku nyidang sing sakit sih. Iya, terus. Oke, kenapa, kenapa, kenapa? Terus lagi. Hei. Sing bani lah. Nah, nih. Oh, tadi. Santai tuh. Nih. Sengken ikhlas kok saya. Apa mawin si ikhlas? Mendiang panjak, Ratu bilang. Oh, gitu. Yang, ampun, Pak, makelo. Oh, nah. Saya lagi makelo. Tambah lagi. Dinasih benik, Bu, benik. Boleh, Pak. Cuma bulu kelenjang, nah, Kak. Oh, jedok, jedok. Maksud Duranto. Oh, jenunaning pariak. Kapan dia nulis saya? Kenapa ada mobil? Ini saya. Wah, masih dua tuh, masih dua tuh. Oke, oke, oke. Ih. Mama ngawak. Titiang saking Sekasanti. Lugra, lugra. Medal Hyang Palungguh Gusti katangkil titiang parekan sareng tiga. Menawi wénten runtuh pawecana ring titiang durus di bakang durus. Celakanku maka terini pokalakan. Titiang parekan Palungguh Gusti Patih. Ring ngenaken ri pangastikan sira. Nah, nyén cai ngelén-ngelén padingeh nyén maos gelah kéto. Apan ana yata ngawi gempal mastakan sira. Ada nyén ngawi sakit sirah benene bang kadi rasa prabun benene. Napi, napi? Ratu dan anelen. Ri kahanan nikanan sira, Prabu Madaweta nikanan midarsa. Ada né dini Sang Nata Ratu di jagat midarsa kula ini punapa? Yata wus asuwe. Angemasaken lara yata natan sida atangian mrewesa nikanan paketo. Kéto. Sing idang matangi ulian Sungkan. Sing kodak ben makejang suba bang pajalan sing idang masih ida matangi. Nah, bener. Né mirip ané madan kali sengkara kabiasara. Né mirip padan penyakit di gajaman Kali Yuga. Ri katini kang kali. Para déwata pada samu muraning suarga semina. Inatian dening wateking kala para samu. Di jaman kali pang tawang cai, para wateking déwata kabéh nangun semadi ditu di Siwa Loka, kagantosin benane madan para wateking buta, yén cara jani gegaos muncal balung. Yata bau ditanggat sakit yata tanti nampan. Sakit sing kena benar. Kéngkén kadén cara ngobahin sakit jani. Kadi rasa ceraka. Titiang. Gumi tanpa matan ai. Inah yoi manusa sing nemu ané madan balah, sing nemu ané madan kesuketan. Cara gumi tanpa tejan Sang Hyang Surya. Kapetengan konyo sing nepuk jalan. Saling. Mai matakon ka balian ning, nata matakon ka mata. Nah, sing kena cén karinane saja, cénane sing saja. Duit kaya, kaya sira Sang Nata, angemasaken lara, kéwala nakan Sang Nata. Sungkan ada apa kadén ngranang, lantas sing kita bangun-bangun itu. Tapi bené nyatuang jantung, jantung. Tapi bené alih nyatuang paru-paru. Paru-paru, ginjal. Né nyatuang ginjal. Bén ati. Né nyatuang crongcong polo. Jeg sing kena benar. Iya nimitanian sira Rahkariana Patih. Ri kalanian sira Sang Nata angemasaken lara. Kawenanga sira Maka Patih angemitaken sira Sang Nata anu mreweteng. Tuwénten Palungguh Gusti Patih pinaka tabing wijang ring jagat madya anu adané Midarsapura. Mula sepatutné kawéntenan Palungguh Gusti Patih mangkin ngemit nekadi kawéntenan Ida Sang Nata Ratu. Apan tusing kasinatrianing ulun, bilih-bilih dadah ri kalaning banjir. Atur nian matuh pati muang yata satya. Inggih. Kéwala pancanaken tenang. Inggih. Inggih. Pak, Pak, Pak. Sang Pancabaya. Patut. Iya, dimitaniang, inganika maka celini, peparengga juga angemin Sang Patih. Nggih. Sing tawang nih ponakan baya, weh. Ya, ini, ini mangkin. Nah, niki mangkin sandang waspadai. Bener. Apa anu yang asunira, Bapak? Asunira. Asunira. Cicing itu. Asun Palungguh Ratu. Asunira. Asun nih. Wiprayanira peparengga wacana jaga. Amannya sapunika rika kedatengan wong. Ring rangkana raga né madan majagra makemit, ada ané madan asu cicing. Cicing, ya? Yang cicing orang makemit mapan ia kal nawang maluan nyén ané kal teka sing ngenah bawang. Nah. Masa tinggal ampun, aduh. Oning pragat satuan gelas. Coba, Bi. Mirip suku anda, anak teka, anak teka. Ya, sira ya, Riko. Ngiring nampa, kan? Nampa. Hai, ini nampa kamu. Oh, titiang ané ngetut. Jelas, itu. Mun kénten Palungguh Ratu malinggih dumun ring Karang Kapaten, bi jebos sapunapi wénten. Titiang matur malih. Kéwala ingetaken ring pangandikan sira. Inggih, sapunapi? Ayo kita ngatune, Pak. Inggih. Ayo kita aweh wong manjing mrewenten di kamar. Da baangan nak macelep, da ngelih-ngelih, da baangan nang awak-awak macelep. Ada apa? Inggih. Inggih. Sayaga. Sayaga. Yan kadi apunika titah Palungguh Ratu titiang sayaga. Oh, yan kadi apunika. Yan sakadi punika. Yan kadi amunika titah Palungguh Ratu. Terus. Terus, terus. Waktune mangkana timbulun pipraya angraja. Inggih. Sigria.